Бош қалала крандан аққан һыуҙы икеләнмәйенсә ҡулланырға мөмкин. Өфө һыу каналы Иҙәк йылғаһындағы экологик хәлгә бәйле ялған мәғлүмәтте инҡар итте. Интернет селтәрендә Өфө йылғаһы бысраныу сәбәпле крандан һыу эсергә ярамай тигән имеш-мимештәр таралғайны. Үткәрелгән анализдар һөҙөмтәһендә бысраныу ихтималлығы раҫланманы. Крандагы эсәр һыу барлык санитар талаптарға тура килә дип белдергән уйышма белгестәре. Благовещен районында Иҙәк йылғаһын бысраныуҙан таҙартыу эштәре лә бара. Улар барышын беҙҙең хәбәрселәр күҙәтте. Сколько примерно рыбы собрано? Килограмм 70. Балыҡсы өсөн ҙур уңыш, әммә ул ашарға яраҡһыҙ. Ҡотҡарыусылар ҡулында ҡармаҡ урынына йәтмә. Иҙәк йылғаһында икенсе тәүлеге эшҡайны. Иртәнән кискә тиклем ҡотҡарыусылар зарарлы балыҡты йыя. Кисә 500 килограмм тупланған, бөгөн аҙыраҡ. Аварийно-спасательная служба, Башкортостан Республикасының аварийно служба спасательлары беҙгә передает балыҡты. Беҙ аларҙы пакетларға тултырып, скатомогильникларға олатабыҙ инде. Скатомогильникта алар утилизировать итәләр. Кисә көндә 520 килограмм балыҡ был утилизирован. Бөгөнгө көндә хәҙерге моментҡа 400 килограммдан ашу балыҡ йыйылған. Крандан һыу эсергә ярамай, Иҙәктәге зарарлы мәддәләр Өфө йылғаһына эләккән тигән имеш-мимеш электрон хәбәрләшеү селтәре аша республикала йәшен тиҙлегендә таралды. Бөгөн Өфө һыу каналы муниципаль предприятие был мәғлүмәттең күрәләтә ялған булыуын билдәләне. Белгестәр әйтеүенсә, Өфө һыу селтәрендә барлык күрһәткестәр тейешле талаптарға яуап бирә. Һыуҙы шикләнмәйенсә ҡулланырға мөмкин. Өфө һыу каналы предприятие лабораториялары эсәр һыу һәм Өфө йылғаһы сығанаҡтарын даими контролдә тота. Лаборатор күҙәтеү программаһы нигеҙендә алынған күрһәткестәрҙә һыу селтәрендәге эсәр һыу барлык норматив талаптарға яуап бирә. Өфө йылғаһындағы сығанаҡта һәм эсәр һыуҙа зарарлы мәддәләр юҡ. Кроме того, хочу еще сказать, что с середины июля у нас идет плановая проверка водоканала, и у нас эта вода мониторировалась уже с 24, 25 и 26 июля. Как раз проводились отборы проб именно в водозаборах, которые питают город наш. И превышение, естественно, также не выявлялось. Ҡулланыусылар хоҡуҡтарын күҙәтеү федераль хеҙмәте идаралығы ла Иҙәк йылғаһында тикшереү үткәргән. 4 урындан һыу өлгөләре алынған. Анализдардан күренеүенсә, гигиена нормативтарын боҙоу осрағы асыҡланмаған. В ходе первоначальных проверочных мероприятий была установлена возможная причастность к данному происшествию предприятия акционерного общества «Полиэф». По предварительным данным, которые получены в ходе прокурорской проверки, в воду попали стоки с территории указанного предприятия, содержащие вещества, характерные для данного производства. На сегодняшний день там воспроизведено уже искусственное сооружение, дамба, которое позволяет сдерживать все ливневые стоки именно перед этой плотиной с последующей откачкой накопившейся жидкости, резервуары для последующей его очистки и выброса. Белгестәр әйтеүенсә, йылғаға ысынлап та химик мәддәләр эләккән, улар һауҙағы кислород кәмеүенә килтергән. Әммә был күренеш кеше өсөн хәүефле түгел тигән фекерҙә улар. Действительно, в воде из-за большого присутствия химических элементов недостаток кислорода. Высокая ХПК никаким образом на здоровье человека не может оказаться. Республика етәксеһе Ради Хабировтың ҡушыуы буйынса, Иҙәк йылғаһының бысраныу осрағын ентекләп тикшереү һәм уның эҙемтәләрен бөтөрөүҙе координациялау маҡсатында махсус эшсе төркөм ойошторолған. Уға Башҡортостан башлығы хакимиәте етәксеһенең беренсе урынбаҫары Ринат Бәширов етәкселек итә. Все понимают ответственность, которая перед каждым стоит, и наша задача, чтобы каждый орган выполнял свою часть работы. А мы уже будем делать вывод и направлять действия каждого для решения той задачи, которая стоит руководитель региона. Эшсе төркем составында экологтар, ғәдәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитеты белгестәре бар. Улар фекеренсә, борсолорга урын юк. Иҙәктә икенсе тәүлек эшләгән ҡотҡарыусылар әйтеүенсә лә, йылғала һыу әкренләп таҙара бара. Ятыуҙарҙа тере балыҡтар да күренә башлаган. Рафиҡ Әхмәтшин, Лилия Ҡорбанова һәм Азат Ишбулатов. Яңылыҡтар, Өфө һәм Благовещен районы.